Ibá DVR Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Abdul Hái, aijja 28 tarík Februari 2019, bicibbar. Aijjar hóboror headline. Rohingya ókkolore Arkanot zulúm goijjé dé híinoré jenosaid buli hoi fáisala goríbolla Amerikar hókumotoré parliamentor arekbar dhak. Rohingya ókkolor jenosaidor babote Amerikar pablikore zanaibar Holocaust Memorial Centeror entezam. Rohingyar mabalaré cúde hána finar modot loi no, siyasi torika loi cáñgora foribó buli UNICEF cifor duniyaré dorhás. ARSA dá Arkan Armyr dormiyanot link nái buli Arkan Armyr juab ar Cinar hás nomainda Arkanot sófor. Hóboror details. Arkanor maré Bormar zalem military ókkole Rohingya ókkolor uore zulúm goríyore becá-becí Rohingya ókkol mari félaiyé, becá-becí maiyafuaindor uore rape goijjé, becá-becí fara ókkol borbad de félaiyé, ar zulúmore bordac gorí nofarí 10 lákor uore Rohingya ókkol Bangladecor maré zaiyore sára óiye dé hítarar hálotore zanibólla dá ar tarár uore zulúm óiye dé híinor babote document goríbolla buliyore Amerikar State Departmentor torfottún uggúa team zaiyore Rohingya ókkolottún interview ókkol loi baade tará ziín niki report ókkol faiyé híin Amerikar hókumotore daháiye ar Amerikar hókumotore dahái baade ziín niki report asé híinore sáf goríyore beggín no dahá, ekkana ekkana daháiye dé híinor maré Rohingya ókkolore zulúm goijjé dé híin insánor no goré dé héndilla zulúm ókkol, obordacor zulúm ókkol, héndilla zulúm híinore hámaka sáza diya foribó buli hoiyore Amerikar State Departmentor torfottún elan goijjé dé asé. Ar héndilla ziín niki State Departmentor torfottún report uggúa niyalaiyé ar Rohingya ókkolore zulúm goijjé dé híinor sóbut fottor loiyore ziín niki Amerikar Upper House dá Lower House asé hítara duniyanor torfottún Rohingya ókkolore zulúm goijjé dé híin jenosaidor zulúm buli hoiyore tará fáisala goijjé dé asé. Arekbar fáisala goríyore zibá niki Donald Trumpor hókumot asé hítarare dorhás goijjé dé Rohingya ókkolore zulúm goijjé dé híinor ekkada sóiyi nam dibolla, hás goríyore baiththá maré zulúm híin jenosaid buli hoi fáisala goríbolla dorhás goijjíl dé asé. Arekbar 15 tarík Februari 2019 din ziín niki Amerika Foreign Affair Committeer lidar ókkol asé hítara miliyore zibá niki State Departmentor torfottún Foreign Minister Mike Pompeo hoóde híbar héçe ekkada ceñçí leikké dé hondilla hoilé ziín niki Rohingya ókkolor uore zulúm óiye híin duniya thíyaiyé jenosaidor zulúm ókkol buli hoiyore hoór héndilla Amerikar maré kanunor expert ókkol asé dé hítara yó mabala híin saiyore jenosaidor zulúm ókkol buli hoiyore fáisala goijjé. Ar ziyán niki kanunor guruf ókkol asé hítara yó jenosaidor zulúm híanolla hítara ziín niki zulúmkur ókkol asé hítarare sáza diya foribó ar Amerikattún úsong goríyore za foribó hoiyé dé híanor maré bicí deri foijjonto Amerikar pablik ókkole dá hókumotor zimmadar ókkole endilla request ókkol gorát asé, héndilla añára yó dunú partir torfottún miliyore ziín niki senetar ókkol asé hítara sain goríyore hoóidde ziín niki Bormar Arkanor maré mozlum Rohingya ókkolor uore Bormar militariye 2007or 25 Ogostor maré zulúm goijjé híin jenosaidor zulúm, héndilla zulúm híinore jenosaid buli hoiyore Amerikar torfottún kanun motabek fáisala gora foribó buli hoiyore tarár ceñçír maré leikké dé hían zana giyé. Ar héndilla zulúmor cúrur maré zibá niki Amerikar hókumotor torfottún Rohingya ókkolor uore zulúm óiye dé híin ethnic cleansing buli hoi nam diyé. Ar héndilla areggúa hañi mara forer héen hoilé ziín niki Rohingya ókkolor uore zulúm óiye dé híin tuñí añárattún aró bec zano ar kanun motabek híanore fáisala goríbolla añára zaní jenosaid hoóde yían cúñço guná noó, hían duniyar kanunor maré bicí dhoóñr guná, híanolla bóliyore jenosaid buli hoi fáisala gorí zoldittú zoldi ekcen luwa foribó buli hoiyóre hítarar ceñçír mare leikké dé héttun zana giyé. Aró hítarar ceñçír mare hoiyé dé zibá néki UN Fact Finding Mission or torfóttun riport niyalaiyé híba mare jenosaidor alamot buli hoiyé, ar héndilla riport híinoré zibá néki Amerikar torfóttun yar age UN olla embasadar Nikki R Haley hoóde híbaye hoóilde hondilla hoilé zibá néki State Department or torfóttun riport niyalaiyé híba loi, UN Fact Finding Mission or torfóttun riport niyalaiyé dé híba loi ek kuthilla, kintu tará jenosaidor alamot hoiyé. Amerikar hókumotor torfóttun aij foijjonto jenosaid buli hoiyóre fáisala nógoré dé híanolla añára becá-becí ocánti óiyi, ar zeéntará mozlum ókkolé insáfolla dorhás gorér hítararé insáf dibolla buliyóre zeéntará zulum goijjé hítararé hámaka sáza di zaa foribó buli hoiyé. Ar hás goríyoré parliamentor mare ziín néki bec mejoriti ola senetar ókkolor dá ceyarmen Democratic torfóttun Angel, Ripablikanor torfóttun Mikael McCaul hoóde híba dá, Ripablikanor torfóttun Steve Chabot, Asia Committee Chairman, Democraticor torfóttun Brad Sherman, Asia Subcommittee torfóttun Representative Ted Yoho, Ripablikanor torfóttun hítara hás goríyoré sain goríyoré zibá néki Amerikar Foreign Minister Mike Pompeo asé dé híbar héçe ceñçí leikké aró dorhás goijjé dé añára acá gorí dé ziín néki Rohingya ókkolor uore zulum goijjé dé híin jenosaid buli hoiyóre pablikor muúntu elan goríba ar State Departmentor torfóttun áte lekíyoré UN oré dá duniya thíyaré ceyar goríba buli acá gorér buli hoiyóre tarár ceñçír mare leikké dé héttun zana giyé. Ar héndilla Bormar zalem militari ókkole Ruáingga ókkolor uore hondilla zulum ókkol goijjé dé, ar jenosaid hoóde híin ki, jenosaidor zulum hoddúr hóraf dé, ar duniyalla hoddúr nuksani aiyé dé, ar aibó dé ziín néki jenerecon ókkol asé hítaralla hoddúr tokolif ókkol dibó dé híinor babote Ruáingga ókkolla sempatilla búliyoré Ruáingga ókkolor uore zulum óiye dé híin Amerikan ókkole zani fare fán, ziyán néki Holocaust Memorial Center buli hoóiyoré Amerikar mare asé híbaye pablikor muúntu buzáibolla uggúa iven entezam goijjé dé hían zana giyé. Ar foóila sáator mare ziyán néki Holocaust Memorial Center buli hoóde hían ki sai? Holocaust Memorial Center buli hoóde híanoré yar 34 bosór age banaiyé dé ziín néki Jarmanor Nazir mare ziín néki polisi ókkol 1933 ottú lóti 1945 foijjonto ziín néki zulum ókkol goijjé ar anewala ziín néki jenerecon ókkol asé hítararé zentará néki zulum goijjé ar héndilla ázar ázar mari félaiyé dé híinor kaháni ókkol, híinor yadgiri ókkol ar fottí zone héndilla kotole am óiye dé híinoré zani faribólla ar hár ekzone híinoré basaibólla, héfazot goríbolla, muúntu mozbut gorí tíaibólla ar ziín néki nofroti kraim ókkolor dá jenosaidor zulum ókkol asé híinoré rukíbolla yiánoré bana giyé dé hían zana giyé. Ar héndilla zeddúr néki Amerikan ókkol asé hítará Ruáingga ókkolor uore óiye dé zulum híin jenosaidor zulum dé hían zani fare fán. 7 tarik Marc 2019 bicíbbare háñzinna 7 baze pablikor muúntun zibá néki Westia Diplomacy Centeror torfóttun John Tisiari hoóde híba dá Borma Task Forceor torfóttun UN olla dá New York olla Program Director Adam Carroll hoóde híbaye midiya ókkolor muúntu dá pablikor muúntu espich ókkol dibou de hían zana giyé. Aró hítara hoiyé de ziín néki jenosaidor zulum ókkol asé híin hoddúr hótora de future generation olla hondilla muckilat ókkol foida goríbou de híinor babote pablik ókkolore añára zanai diyum ar híinoré rukíbar torika ókkol buzáiyum buli hoiyóre tará hoiyé. Ar zedún néki duniya thíyar torfóttu dá UN or torfóttun Bormar militari ókkole ziín néki Ruáingga ókkolor uore zulum goijjé hítararé cúde koumiyotor dá dórmo forok goríyoré zulum goijjé ar taráre sáf gorí duniyattún fúrai fúraibólla meénnot goijjé de híin nakamiyab hámoká duniyattún gorá foribóu buli hoiyóre hoiyé dé híyan zana giyé. Ar héndilla 2015 lóti Ruáingga ókkolor uore ettorfiya etek gorónor zoriya héndilla beca beci Ruáingga ókkol ate hañsé asé dé zaga híinor mazé zaiyóre sára loiyé. Héndilla 2015 mazé Indonesia, Malaysia, Thailand, India, Bangladesh, abar 2017 mazé 7 lakor uore foijjonto aiyóre aij foijjonto 10 lakor uore óigiyé goi. Hítara górot zaibar honókkada mouka nái. Hítararé Arkanottún sáf goríyoré Arkanoré bizines goríbolla ekkada zaga banaibólla buliyóre Bormar hókumote entezam gorér. Ar héndilla uggúa koum sáf goríyoré ekkán zagattú fúrai felon mani jenosaidor zulum buli hoiyóre héndilla duniyaré buzáibar entezam buli hoiyóre tarár program dhithéilor mazé leikké dé héttun zana giyé. Ar héndilla mozlum Ruáingga ókkolóre Bormar zalem militariye zulum gorédde híinoré bordac gorí nofari Bangladecór mazé aiyóre sára loiyé dé hítararé UN or torfóttun hána finar modot goríbar babote UN Secretary General or hás nomainda Mistor Ahmad Al Maraki hoóde híba adda UNICEF or Executive Director Henrietta Fore hoóde hítara dunúzon Bangladecór kemor mazé cómbare edda mongolbare dui din foijjonto kemor mazé hálot ókkol malumat gorí baade goto hailla Dhakar mazé midiya ókkolor muúntun ekkada press statement diyé dé héçe hoiyé dé Ruáinggar maa bola yían cúde hána finar modot ókkol goillé noóibo, ziín néki tarár hók ókkol, tarár security ókkol faití síyasi torika loiyóre cán gorónnan zoruri buli hoiyé. Ar duniya thíyaye híanor uore amol goríbolla dorhás goijjé dé híano midiya ókkolor muúntun hoiyé dé hían zana giyé. Ar héndilla duniya thíyattún ziín néki Ruáingga ókkolóre hána finar modot ókkol gorér híin tarár zoruriyat cís asé híinoré zorurot fura gorédde cúde hítararé zindigi bór gorí nofaribó, hítararé wafes duñrai diya foredde óite gile duniya thíyattún ziín néki síyasi torika asé híinoré estemal gorí Bormar hókumotor uore pressure di Ruáingga ókkolóre furafur security di furafur hók di izzotor sáte nizor góror mazé foóñsai diya foribó buli hoiyóre Ahmad Al Maraki hoóde híbaye hoiyé dé hían zana giyé. Ar cúde taráre hána finar modot goillé noóibo, hítarar ziín néki muúmor zindigi asé híinor uzu báfa foribó, hás gorí 10 lak foijjonto Ruáingga ókkol Bangladecót aiccé dé héçe 5 lak foijjonto gura fuain asé, hítarar honókkada ziín néki muúmor zindigi bonibó dé sóru samana ókkol zendilla néki tará óiye dé certificate héndilla tará muúmor zindigir mazé torki goré faribán, lekáfora goríbar torika ar héndilla tarár zindigi ar muúntu tará ki goríbo dé, hondilla gorí faribó dé, ar endilla duk toklifottún tará hon torika loiyóre basi zai faribó. Ar tará ze decánor mazé accíl hé decánor mazé zaiyóre furafur zindigi goríyoré cántir sáte Bormar decítta dol goríyoré táki faribó né, híinor babote duniyattún beca beci báfi za foribó buli hoiyóre hoiyé dé hían zana giyé. Yá baade UNICEF or torfóttun Executive Director Henrietta Fore hoóde híbaye hoiyé dé añárattún ziín néki Ruáingga ókkolóre modot gorír héçe hána finar modot goríbar cómare thiañ foicár beca beci komzur fori zaigói, héndilla 100 thiañ lagedde héçe 50 thiañttú yáto 70 thiañ faidde, héndilla dinor mazé bosóror mazé 300 foijjonto fíyatana ókkol niyolé híinoré cán goríbolla zedún demand gorí hédun faidde dahá noza, híanolla maa bola yían joldittú joldi cán gorá foribó, hás goríyoré ziín néki Bangladece Ruáingga ókkolóre sára diyé hítarar uzu saá foribó. Ar hókumotor torfóttun ziín néki dec bidecór NGO ókkolóre modot goré híinor mazé aró gorá foribó, ar ziín néki private modot goróiya ókkol asé hítarattúno sáf goríyoré modot gorí za foribó buli hoiyóre híbaye hoiyé dé hían zana giyé. Ar ziín néki Ruáingga ókkol Bangladecór mazé sára loiyé hítara aij foijjonto dukkót nái, héndilla báfi fare fán, ziín néki tarár zoruriyat cís ókkol asé héndilla lekáfora ar ham hozzo ar héndilla dabai ocút hár mikkáttun modot gorí zadde óite gile tará aijjó héndilla mockilot mazé nái buli hoiyóre héndilla buzé fán. Ar tará beggílin wafes nizor góror mazé zaito sár, kintu tarár janor malor héfazot di faredde óite gile tará wafes zaibo buli hoiyóre zedún Ruáingga ókkol dola óiye hítara beggíline añáre hoiyé buli hoiyóre midiya ókkolor muúntun hoiyé dé híano zana giyé. Héndilla Héndilla Bormár zalem militarittún ziín néki Ruáingga ókkolóre zulúm gorér híinottún basaibólla bóliyoré Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA bóli hoiyóre uggúa protector neillé dé híba loiyódde Arkan Army Mog Bagi Party hítara duníwa miliyóre Arkanor maré hókumotór uore ethék gorér bóli hoiyóre Bormár militarir torfóttun yar age elan goijjé. Goto hailla yó riputhor maré leikké dé híinoré arekbar Arkan Armyr torfóttun hotá hoibar ejazot asé dé Kaintuka hoóde híte sáf gorí inkar gorí félaiyé dé. Hondilla hoilé zibá néki Arkan Army asé híba decítta ókkolóre basaibólla tíaiyé dé híba loiyóre zibá néki ARSA asé híba loi honó taalukat nái bóli hoiyóre midiya ókkolóre juab diyé. Ar héndilla híinor babote midiya ókkolé ziín néki militarir zimmadar ókkol asé hítararé sual goijjé bar juab diyé dé. Hondilla hoilé ziín néki militarir torfóttun midiyar hotá hoibar ejazot asé dé Tueppe Atueyemu Bomucho Zomin Tueng hoóde híte VOA re hoiyé dé. Hondilla hoilé ziín néki Arkan Army dá ARSAr dormiyanor maré Cox's Bazar elakar maré ziyán néki Baluhálir BGBr kemp asé dé híyanor dhákor rastar maré ziín néki ARSA dá Arkan Armyr membor ókkol asé hítara azadir sáte aza gorédde héndilla uggúa video file onlainor maré deikkí dé híinoré añára hókumotór torfóttun teknikal maabala loiyóre sáik gorí baade beggín sóiyi sóiyi faiyóre añára héndilla riput niyalaiyí dé bóli hoiyóre hoiyé dé híanoré Arkan Armyr torfóttun arekbar inkar goijjé dé hían zana giyé. Aró Arkan Armyr torfóttun hoódde añára 2020 maré zibá néki Arkan Armyr Arkan Dream asé híbaré joldittú joldi fura goríyum. Bormá hoóde híin Arkanor maré táki nofaré fán, añára zedún néki Arkanis ókkol así hítara beggíne meénnot gorí zaiyum bóli hoiyóre hoiyé dé hían zana giyé. Héndilla ARSAr torfóttuno hoódde zeddúdin néki Bormár hókumote Ruáingga ókkolór hók furafur nóde hétodin foijjonto lagatar Bormár hókumot loi larái gorát tákiyum bóli hoiyóre hoiyé dé héndilla sthetment ókkol niyalaiyé dé héttuno zana giyé. Ar héndilla Arkanor maabolaré cúndor gorí cáng goríbou, Arkanoré torki goríbou, Arkanor maabola duniyattún gorá noforibóu, Bormáre mooka diyoré Cinaye modot goríyoré Arkanor maabola cáng goríbou bóli hoiyé. Ar héçiyar hálotoré saibólla bóli hoiyóre ziín néki Cinar torfóttun asíyalla hás nomainda Mistar Wang Koshing hoóde híte goto foóru Mongdu maré zaiyóre ziín néki Ruáingga ókkolóre Bangladecóttun wafes gosí loibólla dhókate sakéng ókkolór dá lákkeñe sakéng ókkol banaiyé híinor maré zaiyóre hálot ókkol maalumat goijjé. Ar híya baade wafes Aikkafor maré zaiyóre ziyán néki Walícfarar dháke asé dé Monge maré ziín néki Mogór dhókate sakéng ókkol asé híinor maré zaiyóre ziín néki Mog ókkol asé hítarar loi dola óiye. Ar ziín néki Mogór zimmadar ókkol asé hítarar loi dola óiye. Ar hítarattún ki ki zoruriyat ókkol lagibóu híinor babote Cinar torfóttun modot goríbou bóli hoiyóre wada goijjé. Ar ziín néki Mog ókkol asé hítararé ham hozzo ókkol gorí fare fán Cinar torfóttun entezam gorí dibou bóli hoiyóre hoiyé dé hían RFA midiyar maré leikké dé héttun zana giyé. Kintu ziín néki Ruáingga ókkol IDP kemor maré Aikkafor maré asé hítarar loi dola óiye dé dahá noza, ziín néki Mog ókkol asé hítararé saiyóre wafes giyé goi dé hían zana giyé. Añárar Ruáinggar hóborgín saiyó dé híanolla becá bicí cúkuriya. Añárar hóboror muúntu saitó mone hoó dé óite gile añárar YouTube channel subscribe goró, Facebook page ore like goró, Twitter ore follow goró. Añárattún honó hotá golti óile comment gorí hoibá bóli acá gorír. Aijjar hóbor óilde dúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.